yeej muaj khoom li cas ces rau li ntawd, au ntawd yog kom tag ces nej Twb coob zog lawm, lom zem ntag na. Ib hau cawv hau npias, noj nqaij nyoos ua si lawm na. Nyob tau ntev lawm, tsis tau mus qhov twg li. Hnub no ua ib qho nqaij noj li zaum tham. Sab laj txog kev ntaus riam lauj, kev ua teb lauj, kev mus ua zog lauj, txhua tsav txhua yam lawm. Tus no na, tus a cas no yuav hais lus rau sawv daws. Nqa tuaj rau yawg ua kwv, ua kev zoo siab hais tias ua ib sim kwv tij. Yawg pab pab yus lawm tab sis yus pab tsis tau nws, yus tsis muaj nyiaj los twb muaj hlau ne. Tuaj pab tham nab li yus txoj kev txom nyem. Nyiaj mas yuav los hlo, nyiaj mas nyob ntawm koj, koj nyob kuv, kuv xwb ho rab riam mas nyob ntawm kuv rab no mas nej txeeb tsis tau, tua los zoo tua. Ho nyiaj ces pauv kiag tod yog aib tod li pauv kiag no aib los li na nyiaj. Tiam sis mas thaij paub tiag tiag li na nyiaj. Tiam sis mas tsis muaj tus muaj na nyiaj. Khoom mas yog kuv li. Nws muaj ib qhaub, nws muaj qhaub, qhaub ntawd qhaub thaij hais tias huam thiab kom haab thiab no yog. Yog koj rab riam yog siv zoo lawm, yog tsis zoo no ho nug thiab ho sib pab qhia mus ntxiv, ho yog tias ho zoo lawm ho khaws thiab, yog koj tsis ua tib zoo khaws cia nyob ntawm tej luag tej cia muab khaws mus cia ces yog lawv li thiab os. Khoom siv mas zoo li ntawd. Lab yog nyiaj, muaj lawv tham tab sis ua kuv cov riam ces kuv ntaus ces ib puas rab li tuaj saib ces yeej zoo ib yam li ib puas rab li na. Noj cas tsis yog tias ua tib xeem hais tias kuv nyiam plab nyiam yiag, kuv nyiam cas no. Lawv twb nyiag lawm na, lawv twb nyiag lawm ces tso lub mus tshiab kiag qhov ntawd na. Ib pliag peb mus na. Mus mas los xaum peb mus. Tua laib na, tus thauj a. Kuv tus thauj nas thiab thauj phom tau. Kuv tsis ntshai ne. Kuv ntshai tsam tsis tau tua tsis raug nkag qhov thiab mas. Cov nas li tuaj ntawd, cov nas li tuaj ntawd tsis muaj qhov tsis raug li. Kuv twb khaws ua, zaub tawg hlawv tsis poob li thiab lauj, ntsws tau plaub tiag. Txog saud qhov ntoo nkhaus ces nws tuag saud, laib ntov. Rau lub tus pw pem ub thiab. Nyob qhov thiab cov pom tsis ncaj li peb twb tuaj mus xa mas cov ha ntov poob pab yog pab yog tus no. Tsis ncaj peb qab sim txog no koj ha peb tiaj li tas poob ntawm koj ha. Rau li thaub cov qab suab loj, tib lub xwb cov qab suab ntsaus tas lawm. Nej yuav cov npaws yim thiab npaws xya li, nej yuav npaws yim npaws xya muaj ib yam no sib tov mas nws muaj cov loj me mas tua nrog tshaj. Yuav tsis noj. Ua cas tau nyiaj mus yuav thiab? Leej twg muaj? Ub, nej mam li yuav khoom no na. Pom. los twb hais kuv kom kuv mus ib puas lub hoob nab ntawm Hoo Theej no, Hoo Nrau, kuv tsis tshua xav mus. Ib puas lub ib lub nees xya tas las. Ib puas lub koj tes lab nyiaj. Ib puas lub. Ua tawm hnub xwb nws nyob rau qhov rau, kiag tag no, kom kiag tag no, kiag ua fab. Koj tias kom muaj ib puas lub, muaj ib lab kiag tuaj ntej rau kuv mus ua. Lab nyiaj kiag ntej ces muab ib lub, ib lub na, ib meem. Ces kuv tas kom tias yog tias peb leeg ua ces ib lub no txoj kev mus ua hauj lwm na. Yog qeeb tsawg plaws ces ib lub no peb leeg ces ib hnub, peb hnub a. Rau qhov tias koj tsuas puv kab nplooj, koj kom tas koj mam tsham, puv kab nplooj, ua faj. Nws xya tas las me xwb, me me, luaj nkaus lub no ib khwj ib nrab xwb. Nws ua qhov nrau koj ua hoob nab pes thiam. Ua zoo zoo ces koj tsum peb hnub ib yam. Peb hnub, peb hnub tsis yog ua tsuag tsuag ib yam no nws yog hoob nab lam iam ces nws yog kuv mas ho kuv tsis kam lam iam, ib leeg txawj, plaub hnub ces yog peb leeg xwb ces ib leeg txawj xwb ces tsis muaj cov txawj pab yus ces koj mus ua ces nws qab qeeb. Ces yog tias peb leeg txawj ib yam ces koj ua ces peb hnub, peb hnub, peb hnub, peb hnub ces 10 hnub 10, ib hlis ntawd ces koj twb 30 lub. Laij hnub no peb ua no, peb ua no peb tau lub, koj mam li rov qab laij los kem nrawm. Tias mas nws zoo tias yog tau ib leeg, tau li plaub leeg lawm, ces ob tug kom, ces ob tug ua lawv qab, ob tug ua ntej ob tug ua lawv qab, ces ob tug ntawd nws ua dhau tod ces rov qab los pib tom no. Peb mas tsaus ntuj zoo poj niam txhawj yus, yus poj niam txhawj yus, yus tsaus ntuj zoo poj niam yuav tsum hais lus zoo yus, poj niam paub tias yus pais na yog. Tam sim no nqaij poj niam tsaus ntuj zoo poj niam tsaus ntuj zoo no ces kuv tias kuv muab tsis mas los no xwb ces. Nws pes no ntawm qhov sib koj nyiam poj niam dua poj niam nyiam koj dua. Poj niam nyiam koj dua no poj niam txhawj koj dua, koj nyiam poj niam dua. Thaij li no xwb na. Tam sim no nqaij siav ces thaij li no nej saib xwb na. Ua tsaug na, tsawg tus twg no pab saib thiab. Laus li peb cov no poj niam yuav tsum txhawj xwb rau tias yog yus tsis kam tiag yeej tseem cem ib pliag khiav tsis laib puag ne. Qab tshaj na, tuaj nrog peb noj ne. Qab kawg li. Tuaj na. Nyob tsev, nyob tsev ces nrog peb noj online. Peb noj los xov nqos qaub ncaug thiab, tej mas xov online tuaj. Yus txiv ua no ces qhov hauv tuaj.